Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен Чӑваш Енре шыва кӗмелли тапхӑр пуҫланчӗ. Ҫумӑрлӑ, сивӗ кунсем хыҫа юлчӗҫ ӗнтӗ, хӗвел вӑйлӑрах та вӑйлӑрах хӗртет. Ҫавна май ҫынсем те ҫыран хӗрринелле туртӑнаҫҫӗ. Шыва кӗнӗ чухне мӗн пӗлмелле? Хӗвел ҫинче хӗртенсе шывра чӑмпӑлтатакансем йӗркене пӑхӑнаҫҫӗ-и-ха? Пирӗн паянхи хӑнапа Раҫҫейри синкерлӗ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри тӗп управленийӗн пай пуҫлӑхӗпе Герман Майковпа нумай ыйтӑва уҫӑмлататпӑр. Герман Геннадьевич, сывлӑх сунатӑп. Сывлӑх сунатӑп. Ҫулла шыва кӗрсе савӑнмалли вӑхӑт шыв пире киленӗҫ ҫеҫ кӳтӗр тесессӗн хӑш-пӗр йӗркесене ҫеҫ пӑхӑнмалла пирӗн. Чи пӗрремӗшӗ вӑл палӑртнӑ вырӑнсенче шыва кӗмелле. Куракансене аса илтерер-ха, пирӗн кӑҫал Чӑваш Енре ӑҫта шывра чӑмпӑлтатма май пур? Пирӗн республикӑра июнь уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче ҫуллахи шыва кӗрмелли тапхӑр пуҫланчӗ ӗнтӗ. Ҫак тапхӑра республикӑра хатӗрленчӗҫ хула ӗҫченӗсем тата муниципаллӑ округсен администраци ӗҫченӗсем ялсенче те вырӑнсем хатӗрлерӗҫ. Пирӗн республикӑра паянхи кун тӑхӑр пляж ӗҫлет. Ҫак пляжсем вырнаҫнӑ ӗнтӗ Шупашкар хулинче пилӗк пляж тата Атӑл тӑрӑх аялалла кайсассӑн Ҫӗнӗ Шупашкар, Сӗнтӗрвӑрри, Куславкка хулисенче. Унсӑрӑн пуҫне кӑларӑмӑр ӗнтӗ ял тӑрӑхӗнче хатӗрлеҫҫӗ вырӑнсем шыва кӗрмелли. Кӑҫал 126 вырӑн хатӗрлетпӗр тесе каларӗҫ администраци ӗҫченӗсем. Ҫак вырӑнсенче ӗнтӗ пляжсем ҫулленех питӗ лайӑх хатӗрлеҫҫӗ. Унта шыв тӗпне те, ҫыран хӗррине те, ҫӑлавҫӑсен вырӑнне те хатӗрлеҫҫӗ. Ҫӑлавҫӑсемпе пӗрле пляжсем ҫинче медицина ӗҫченӗсем те кашни кунах вырӑнта тӑраҫҫӗ. Ялсенче вара ҫак вырӑнсенче водолазсем тӗрӗслеҫҫӗ шыв тӗпне, сусӑнмалли япаласене унтан пуҫтараҫҫӗ. Шыв тарӑнӑшне 2 метртан ытла ан пултӑр тесе ҫак шыва кӗрмелли вырӑнта ӗнтӗ. Тата унсӑрӑн пуҫне ялти администраци ӗҫченӗсем ҫыран хӗррине хатӗрлеҫҫӗ. Ҫак ҫыран хӗрринче ӗнтӗ скамейкӑсем, сӗтел, тумтир улӑштармалли кабинкӑсем пулччӑр тата ҫакӑнтах информаци кӑтартмашкӑн стендсем хатӗрлеҫҫӗ. Кунта ҫак стендсем ҫинче ӗнтӗ пулаҫҫӗ хӑвна мӗнле тытмалла шыв ҫинче шыва кӗрнӗ чухне, инкеке лекнӗ ҫынна мӗнле пулӑшу пама пулать тата пулӑшу парнӑ хыҫҫӑн ҫыран хӗрне ҫитерсессӗн медицина ӗҫченӗсем ҫитиччен мӗнле пӗрремӗш медицинӑллӑ пулӑшу памалли пирки ҫынна ҫырса хурнӑ ӗнтӗ. 4-5 ҫул каялла кӑна вӗсем пирӗн 50-60 та ҫитмеҫҫӗ ҫак вырӑнсем. Ҫулсерен вӗсен хисепне пысӑклатса та пысӑклатса пыраҫҫӗ. Мӗнпе ҫыхӑннӑ-ши ҫак? Ялсенче ҫак вырӑнсене хатӗрлеме пуҫланӑ чухне пӗрремӗш ҫул пулчӗ 14 вырӑн. Кайран ҫуллен-ҫуллен те администраци ӗҫченӗсемпе республика пуҫлӑхӗ питӗ нумай ун пирки кашни ҫулах ҫуллахи шыва кӗрмелли тапхӑр пуҫланас умӗн тӗллев лартнӑ чухне питӗ нумай каласа ӗнтӗ ҫак вырӑнсене шутне пысӑклатсах пысӑклатсах пырас пулать. Мӗншӗн тесен ялсенче питӗ нумай пӗве кӳлӗсем, ҫынсем шыва кӗреҫҫӗ ятарласа хатӗрлемен вырӑнсенче. Анчах та ҫак вырӑнсенче, хатӗрлемен вырӑнсенче шыва кӗрнӗ чухне инкек-синкек те патӗнчех тӑрать. Мӗншӗн тесен эпир шутлатпӑр ӗнтӗ, ҫак вырӑнсене хатӗрлесессӗн ҫынсем кунта нумайтарах пуҫтарӑнаҫҫӗ. Ачасем те, аслисем те пулаҫҫӗ. Инкеке лекнӗ ҫын пӗччен юлмасть. Юнашар шыва кӗрекенни, канаканни ҫыран хӗрринче ҫак инкеке лекнӗ ҫынна курсассӑн вӑл яланах пулӑшу парать. Шыва кӗрмелле пляжсенче тата ялсенче ятарласа хатӗрленӗ вырӑнсенче. Герман Геннадьевич, пирӗн кӑҫал шыва кӗмелли тапхӑр пуҫланичченех шӑрӑх кунсем тӑчӗҫ. Паллах, хӗртсе хӗвел пӑхнӑ чухне ҫыран хӗррине ҫынни те нумайрах утать ӗнтӗ. Май уйӑхӗ пирӗн ҫанталӑк питӗ шӑрӑх пулчӗ. 30 градус патнех ҫитме пуҫларӗ сывлӑш температури. Сывлӑш температури хӑпартнӑ ҫемӗн шыв температури те хӑпарма пуҫларӗ. Каланӑ ҫемӗн пӗлтересшӗнччӗ, медицина ӗҫченӗсем калаҫҫӗ, шыва кӗрмешкӗн кӑмӑллӑ сывлӑш ҫанталӑкӗ 20-25 градус. Шыв температури вара 18-19 градусран кая пулмалла мар. Анчах та май уйӑхӗнче ҫанталӑк ӑшӑннӑ ҫемӗн ҫынсем ҫыран хӗррине чылайрах ҫӳреме пуҫласассӑн пирӗн инкек саманчӗсем те питӗ нумайланса карӗҫ. Ҫак шӑрӑх кунсенче пулса тухрӗ инкексем питӗ нумай. Иртнӗ ҫулпа танлаштарсассӑн пирӗн июнь уйӑхӗн пӗрремӗшне ултӑ ҫын путса вилсеччӗ ҫулталӑкӗпеле. А кӑҫал, кӑҫалхи тапхӑра илсессӗн эпир пӗр эрне хушшинче пилӗк ҫынна ҫухатрӑмӑр. Улттӑмӗш ҫынӗ пулчӗ ӗнтӗ хӗллехи тапхӑрта пирӗн Ҫӗнӗ Шупашкарта пӑр айне кайса путса вилчӗ. Ҫак пилӗк ҫын хушшинче пӗр аслӑ ҫын пулчӗ. Май уйӑхӗн 28-мӗшӗнче Патӑрьел районӗнче пулса тухрӗ ҫак инкек. Пилӗккӗшӗ пулса тухрӗҫ ачасем. Ҫул ҫитмен пӗчӗк ачасем пулчӗҫ. Вӗсем хушшинче ӗнтӗ инкеклӗ тӗслӗх ҫапла пӗлтересшӗнччӗ, аса илтересшӗнччӗ. Канаш тӑрӑхӗнче Шихасан ялӗнче виҫӗ пӗчӗк хӗрача сакӑр-тӑхӑр ҫулхисем пӗр вӑхӑтрах ӗнтӗ ҫыран хӗрне ҫитсе ӑшӑ ҫанталӑкпа шыва кӗрнӗ чухне юхан шывра путса вилеҫҫӗ. Питӗ пысӑк инкек пулчӗ ӗнтӗ. Тата ҫак виҫӗ хӗрачасӑр пуҫне пирӗн Куславкка округӗнче тата Красноармейски тӑрӑхӗнче виҫӗ ҫулхи арҫын ачасем путса вилчӗҫ. Ҫак икӗ пӗчӗк арҫын ача инкекӗ пулса тухрӗ. Урамра ачасем пӗччен, аслисемсӗр, куҫран вӗҫертнӗскерсем выляса ҫӳренӗ чухне ҫыран хӗрринчен шыва лексе путса вилеҫҫӗ. Пушар хыҫҫӑн насус кирлӗ мар теҫҫӗ те ваттисем. Пӗрех ку ыйту патне каялла таврӑнса калаҫас килет. Ҫак ачасемпе ҫыхӑннӑ инкекрен пӑрӑнса иртме пултарнӑ-ши эпир? Пурте вырӑнта хӑйӗн ӗҫне лайӑх, шутлӑ ӗҫленӗ пулсассӑн ҫак инкекрен пӑрӑнса иртме май килетчӗ пуль. Канаш тӑрӑхӗнчи инкеке илсессӗн виҫӗ хӗрача кӑнтӑрла иртсессӗн шкул хыҫҫӑн тухӑр ҫурама вылямашкӑн. Ҫанталӑк ӑшӑ, лайӑх. Ҫӳренӗ тӑрӑх ӗнтӗ ял айккине ҫитеҫҫӗ. Утма ҫулпа юханшыв ҫыран хӗррине каяҫҫӗ. Ҫав утма ҫулпа пырнӑ чухне асӑрхануллӑ стенд пулнӑ пулсассӑн шыва кӗрме юрамасть тесе. Хӗрачасем ҫав еннелле каймаҫҫӗ пуль. Эпир администраци ӗҫченӗсемпе питӗ нумай калаҫатпӑр. Вырӑнсене хатӗрлемелле. Хатӗрлемен вырӑнта яланах ҫынсем шыва кӗреҫҫӗ пулсассӑн вӗсем нимле те чару пулмасть. Ҫак ҫынсене ҫак вырӑнта шыва кӗрме яланах ҫӳренӗ ҫынсене нимле чарӑну та пулмасть. Ҫавӑнпа та ҫак вырӑнта хатӗрлес пулать. Ҫын ҫӳрекен, ытларах ҫӳрекен вырӑна яланах хатӗрлеме тӑрӑшмалла. Пӗрех шыва кӗме утаҫҫӗ ҫыран хӗрринелле. Эпир мӗнле чылай ӗҫлесессӗн те, районсене ҫӳресессӗн те, эпир ҫавнашкал вырӑнсене пӗлместпӗр. Ӑҫта вырӑнти, ялти ҫынсем чылайрах шыва кӗрме ҫӳреҫҫӗ. Ҫак вырӑнсене администраци ҫынсем лайӑхрах пӗлеҫҫӗ ӗнтӗ. Ҫавнашкал ӗҫсене ирттерсессӗн пирӗн ҫынсемпе инкек те сахалтарах пулать. Асӑрхаттарни ытлашши мар тесе шкулсенче те, ача сачӗсенче те час-час эсир лекцисем ирттеретӗр, калаҫусем йӗркелетӗр. Пӗрех пирӗн ҫулсерен ҫул ҫитмен ачасем шывра путаҫҫӗ-ха. Тен, эпир темскер туса ҫитерейместпӗр? Канаш тӑрӑхӗнче инкек пулса тухсассӑн эпир ӗҫре пуҫтарӑнтӑмӑр. Мӗнле ӗҫсем эпир туса ҫитереймерӗмӗр. Канаш тӑрӑхӗнче пулса эпир, пулман-и, ачасемпе калаҫса-и, калаҫман-и, пулса эпир Канаш тӑрӑхӗнче. Анчах та ҫак шкула эпир ҫитеймен. Пирӗн инспекторсем ҫак шкула ҫитеймен ӗнтӗ, анчах та пушар надзор инспекторӗсем, МЧС сотрудникӗсем ҫак шкулта пулса, анчах та эпир ирттернӗ калаҫусем, профилактикӑллӑ занятисем ачасемпе сахалтарах пулчӗ ӗнтӗ. Пӑхрӑмӑр шкулти журналсене, тетрадьсене. Питӗ нумай калаҫусем ирттернӗ, учительсем те, преподавательсем ачасемпеле хӗллехи тапхӑрта та, ҫуллахи тапхӑрта та питӗ нумай калаҫусем ирттернӗ. Анчах та ҫак калаҫусем пуҫа кӗрсе ҫитеймен ачасене. Мӗн чуль ӗҫсем ирттерсессӗн те, мӗнле калаҫсассӑн та ачасемпеле эпӗ шутлатӑп, чылайрах ашшӗ-амӑшӗн тимлӗ пӑхмалла, калаҫусем ирттермелле. Инкексем ан пулччӑр тесе, шыва путса вилнӗ самантсем ан пулччӑр тесе ачасене пӗччен шыв хӗррине ярмалла мар. Аслисен вӑхӑт тупас пулать. Ачасемпе пӗрле ҫак вырӑна кайса шыва кӗрмешкӗн. Ачасемпе чылайрах калаҫас пулать. Хӑвна мӗнле тытмалла ҫыран хӗрринче, тимлӗ пуласси пирки, хӑш вырӑна шыва кӗрме кайма юрать, камсемпе каймалла. Путакансем тӗлӗшпе эсир тишкерӳ тӑватӑрах ӗнтӗ. Калӑр-ха, мӗнле сӑлтава пула пирӗн ҫынсем шыв авӑрне лекеҫҫӗ? Инкеклӗ самант шыв ҫинче пулса тухсассӑн эпир тишкерӳ ирттеретпӗр. Ӑҫта пулса тухрӗ, мӗнле май пулса тухрӗ, кам путса вилчӗ. Ҫавӑнпа та чылайрах ҫынсем путса вилеҫҫӗ, аслисем ятарласа хатӗрлемен вырӑнсенче шыва кӗрнӗ чухне. Вӗсем хушшинче 75% ӳсӗр пуҫпа путса вилнӗскерсем. Ачасем пирки каласассӑн, коллег ӗнтӗ. хатӗрлемен вырӑнсенче шыва кӗрнӗ чухне тата эпир аслисем, ашшӗ-амӑшсем пулманшӑн, тимлӗ пӑхса тӑрманшӑн шыва кӗрнӗ чухне. Пӗлтӗр пирӗн инспекторсем ҫыран хӗрринче ҫӳренӗ чухне, Атӑл ҫыран хӗрринче, пӗр ушкӑн патне пыраҫҫӗ. Аслисем йывӑҫсем айӗнче лараҫҫӗ, хӑйӗн ӗҫсемпеле ӗҫлесе лараҫҫӗ. Телефон ӑшӗнче? Телефон ӑшӗнче. Унта кӑштах ӗҫмелли-ҫимелли пур ӗнтӗ лараҫҫӗ. Ачасем ҫыран хӗрринче шывра чӑмпӑлтатаҫҫӗ. Эпир аслисем патне пыратпӑр ӗнтӗ. Пӑхӑр, лайӑхрах, инкек-синкек пулса тухма пултарать. Атӑл пысӑк юхан шыв. Пӗр хӗрарӑмӗ калать, кӑштах ӳсӗр пуҫпа ӗнтӗ уже. Ман килте тата пур ачасем. Вот ним калама пӗлме пӗлмерӗмӗр. Мӗн калан вӑл хӗрарӑма? Шыва кӗни ҫан-ҫурӑма чуна килентертӗр ҫеҫ тесессӗн, инкекпе куҫа-куҫӑн тӑрас мар тесессӗн пирӗн мӗнле йӗркене пӑхӑнмалла? Шыва кӗрмелли тапхӑр пуҫланнӑ чухне ӑшӑ ҫанталӑк пуҫлансассӑн та шыв ҫалтан ҫеҫ ӑшӑнса илет. Аялалла шыв тӗпнелле шыв температури пӗчӗкленсех-пӗчӗкленсех пырать. Унта ӑшӑнса ҫитеймен. Ҫавӑнпа та ҫуллахи тапхӑр пуҫланнӑ чухне чылайрах инкексем пулаҫҫӗ. Ҫынсем ҫитеҫҫӗ ҫыран хӗрне, тумтирне пӑрахаҫҫӗ те шыва чӑмаҫҫӗ. Вӗрсе кайнӑ шӑмшакпала сивӗ шыва лексе шӑнӑр туртса илет. Чӑмаҫҫӗ, ҫӳлелле тухаймаҫҫӗ. Медицина ӗҫченӗсем те калаҫҫӗ. Ҫыран хӗрне ҫитсессӗн шыва кӗрес пулать кӑштах. Шӑмшака хӑнӑхтарас пулать шыв температурине. Кайран шыва кӗрнӗ чухне 15-20 минут шывра пулӑр, ҫыран хӗрне тухӑр, ҫыран хӗрне кӑштах хӗвел айӗнче ӑшӑнса илӗр, канса илӗр, кайран каллех шыва кӗрме пултаратӑр. Пӗлмен вырӑнсенче чӑнкӑ ҫыран хӗрринчен шыва чӑмма юрамасть. Пирӗн халь умра шыва кӗмелли тата виҫӗ уйӑх. Куракансене мӗн суннӑ пулӑттӑр? Шыва кӗрме кайсассӑн ҫыран хӗрринче хӑвсене питӗ тимлӗ тытӑр. Чылайрах каласшӑнччӗ ачасем пирки. Ачасене куҫран ан вӗҫертӗр. Пляжсенче пур ятарласа пӗчӗк ачасем валли вырӑнсем шыва кӗрмешкӗн. Ял тӑрӑхӗнче унашкалах ҫавнашкал вырӑнсем ҫук ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та питӗ тимлӗ пухас пулать, куҫран вӗҫертмелле мар ачасене. Пирӗн калаҫу вӗҫленсе пырать, тепӗр хут аса илтеретӗп. Пирӗн патра хӑнара паян Раҫҫейри синкерлӗ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри тӗп управленийӗн пай пуҫлӑхӗ Герман Майков пулчӗ. Эпӗ Алина Сусметова сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.